Kooti ejurirwamu omu ihanga ebiro mukaaga by'okwezi kwa mukaaga omwaka ogw'enkumi ibiri 22 ekashazamu obusinguzi obwa Eddie Kwizera nka MP wa Bukimbiri. Omushango gw'okuhakanisa obusinguzi obu gukareetwa owa FDC James Owebeyi owayorekire ngu akaruuru akaateirwe kakaba katari k'amazima ahanyima y'obukongi okushohora bwine amaziina agatari go ag'abaabaire beetsimbire. Owebeyi akabanza kutwara orubanja omu kooti enkuru eya Kabale yaagunaga beitu ku yaajuriize omushango ogu yaabona kugusinga. For Bukimbiri resulted from a decision of the Court of Appeal to cancel the outcome of the 2021 elections. Admittedly, the reason was because there was a mix-up in the ballot paper. Byabakama. Yaayoreka ngu obwa hati puroguraamu y'okuteera akaruuru aka yaashohwire kandi n'ak'okuteerwa aha biro 11 by'okwezi kwa munaana omwaka ogw'enkumi ibiri makumyabiri n'ebiri. Ogu yaarabura abantu obutahenda biragiro by'akaruuru. Elections in Kisoro have generally been peaceful. Thanks be to God for that. And I hope Bukimbiri will not be an exception, that the elections will remain, the campaigns will remain peaceful. James Owebeyi owaabaire atwire omushango ogu omu kooti yaagira ngu ku haakubura amazima omu karuuru akarikwija naateekwa kugaruka omu kooti. We are not aware that we are here because we had a problem in the last election. It's a very big disappointment. To research and the law, I will produce my research report. And there are no costs because I'm not going to campaign. I campaign in the primaries, I won. I campaign in general elections, I won. So I'm not going to campaign. Ori kureeba enshobe zabiireho n'ebyabaire omuri mu sub counties zimwe, abantu bakateera nyekiro bahisa shaaha n'abari kuteera shaaha 3, bakaba bari kuteera omu side za Nyanamu n'ahandi. Okurugiirira ahari puroguraamu ya Electoral Commission, okutereeza enkarira z'abateezi b'akaruuru nikwija kubaho aha biro 20 okuza ebiro 24 eby'okwezi kwa mukaaga omwaka ogw'enkumi ibiri makumyabiri n'ebiri. Amakuru aga gashakwa Job Namanya na Keeta Tuzaariirwe.